Fanya examine ulipata. Ulipata? Koko kula mle hapa tuko tunakumbania mnene. Ikakuwa kukula utatosa macho sasa samaki anakupa na poisson. Uliwe kukala siku ukakosa tu hiyo utaona mimi. Pesi. Tunasikia. Za l'école, OK? Beaucoup de pourcentage, beaucoup de gâteaux, hein? OK? Mes enfants? JB. Ah, allez, déposez ça là-bas, hein? La maman, quand tu vas venir, le dire, hein? Je dis, papa, hein? Il y en a préparé tout, hein? Hein? OK. Écoute, tu as pris la parole. Bado tutatembea leo, tutakutana na Mungu. OK. Papa, c'est la partie dans le boulot, hein? OK. Wewe unafanya nini hapa? Zamani kana nilikotuma tu ya kutengeneza ile masani ulifanya nini? Biko ananichekeza sasa monja. Atashoa. Babi ndo modele hii. Mbataniambia bwana mbona. Pita. Maliza sasa hivi nakwambia sasa hivi. Bado watanipatisa malaria atashoa. Mama yenu anisemese, niende monisemese, taisia na mwana. Examine kwanza ulifanya kwa. Jitwa. Mungu. Bitoka nina mwana. Ukamaliza pale sasa hivi na utwale kai yako, wewe ukasome na Benjamin. Unasikia? Mama yenu akakuya hapa umwambia sema mimi naenda kukiliwa hapa pembeni hapa. Mtoto wake na Belena alikufa. Bakali. Ah? Kitoka. Nini na nini? Bila kunionyesha. Bakali usakana kapwani. Nani nakosakana nalipa nini kwa nini sasa? Usakana hapo ni Bakali. Basani otika ni motile odize baso na ngabatu. So ina yaka na bapaya nde basana bakuza nkande mwana. Sisi aliwana tukula mimi ndio bana bazana examen do yem dasko basana ndabu ndio aliwana tukula sikazi yake kwa tukula siko yo salini yo pendo za usani basi baba yako afai kwa kitoka hapa kwanza anipe kitoka Bakali na yebi so zambali boso pe asuka soki na bibi na ke kolukelo mbongo yo tata mukolo ko nini na ko salo na benga utakutana nani wapi mimi nitakutana mabe Mungu mimi nitakutana mabe nani na ke na lukela yo po otoko na ziko ndio tu la tu sibine kwa kutafutia kambe zoba mobali nani soba attention na wewe siko tatinyo na wewe itakuwa mabe madeso lozo tokisana kolia mote nani mie ni lambelanga makayabu na opeso mbongo zote la makoso la makayabu lambelinga basani wala na ozonga nakuta ngoso popo mie tu Bakali nikute basani toke na ndako nini na ndako mie ko ndako sha nini ngoja kwa wewe si pole njoo chongo pita mimi napita na volonté yangu haiko juu yako na volonté yangu na volonté yako pita wewe tena wote nipa kwa kitoka
Volonté yango nini volonté yango nyote sizoba pita sa volonté Sure. pita ku volonté Ona sana tu yako tu nyomi ndio mkula ngo niingize kwenye nyumba bila ni nana ngozo vimbele ndinga basi niko na kuvimba basi niko na pima yangu ndio ndio na yokela ko mawa nani mawa na yokela ko mawa na lukito ko lia te yo sure zobata nani wewe peke soba attention bakalo koma indako okombaki nalikomba okombaki ndako oyo tika azalakisa yo ndako oyo okombaki yango okombaki yango nayebisi yo boye papa nazoyebisa yo nga nazobima 5h30 mpona kende kosala bacope na nga na memelo mbongo kolia mais regarde moi comment j'ai trouvé la maison trop sale okomi na kute poani bakali na komo lemba yo etika mike na komettre la porte nani nakobenga na yo totaona nga mtootela nga mlokowana alekende ozakope kokomba nayebisi okenga nazozonga boye so nayekuta su ndako obongisa yango te bakali bapoussière partout na baétagère boye bakolobelo te nakokorigenda kwa baba yako anirudise palanga yango babito na mona emisi takaki utamokolise simangako na jipnini okolia te ozolamba biloko na okolia te okolia te otilanga mno mbati wedo niko na kwa mbati niko asema niko tumia nani hosi nani sime mwenye niko na tawa mwena nini ngai nazwa sac nanga nazonga na bimi susu njoo tapani nini njoo tapani nini tamopiga mamuko hivi ndugu tamopiga vile tako kupika nini nake okontinue bacourse nanga nazonga nakuta biloko wana ebeli ndako arrange kokita ondenga mbo natikaka ngo nga nde osanga chia oyebi ngako epi okolia te totaona basi niko nakwambia basi niko nasema ngo mimi zenga mopali nazolaka okutuwa nini silingala tu kwetu ni matala misu nini basi nakwambia basi niko nasema ngo naimba totaona kama tafanya mie kama tafanya utaona mimi nawe kana niko mwanaume hapa yoza mobali yo nani zengi mobo nakuta basala naka bongo bilo ebelite ndakusalite omo leo na usala utamosala moto nini oita kusala nini hapa utaboma nani tutaboma ndio hapa tutaboma tutaona kwa nyuma kama kafanya nini hapa kuya tena kuya unaenda kuya uone veta kufama neno niko tumige kwa mwili sasa hivi ulikuta ndio basipili yangu biko chini ungelikuta tu sasa vile nakuwa sasa hivi hapo ungeona unakwenda niko nafanya tu juu ya volonté yangu haikasema wewe ndio nitafanya tu juu ya volonté tafanya juu ya volonté amuri ya nyumba yangu na watoto yangu unataka wewe kunifanya attention ekula prévoir ungekuya kama ningeona chulo ile bangeona sasa avion ndio ilishuka motumbo ndio likokonga nini ndio ungeona wewe anazania sema ive yali sema tu ndio mimi tafanya nafanya tu juu watoto wangu biko ku examiner biko sema biko ku examiner kaka sha anazania sema mimi nitafanya tu ile na ile Asike tena kunikuta hapa tani twanga tena malingine Mungu. Yana zanesa. Bonjour. Papa. Ya makamni ndo namono.
Kidogo, unaona? Eza filme, eza ndoto. Unaona nini filme? Depuis quand? Quand est-ce? Depuis quand on est sur la Mais quand est-ce? Nage na. Nyumba yako ya. Nyumba yako ya. Tika ba blague wana, tika ba je. Ndoko sema. Tika ba blague wana ya. Boy. Basi nyumba yako yangu. Yo sikula basani. Batoto sibiko kwa kuzamine mama hapo anaenda kutafuta pale. Yo za Mario ate. Aiza lopangu na wote. Yo za Mario. Njo. Pourquoi yo kini simba basani? Tina ashina. Ayo njo balite imasi. Tu ya pembe kuto komino ko bimona. Ayo balite nasema nini? Sito saidia. Nika msaidia hapo. Batoto yangu tu biko kuzamine na mama. Toka unajua mapendo wewe, unajua mapendo wewe. Basani. Unajua mapendo wewe. Ashina. Si nyumba yangu kama unatafuta masahani yangu ikale pale juu watoto yangu batoke kukalasi na kuchoka na nini bakiba sungura basani. Ngana regrete. Utalegrete ni nyumba yako. Na regrete. Yuso basani yoza na mwasi. Obala yo officiellement bakinyo so baye. Hata ni mobala officiellement, hata officiellement. Bon, yeye anatoka anaenda kwa nini? Yaani kazi ile batoto ndio banafanya. Tika baje wana. Mobile faut pas que koza ka faible de so mwasi. Wewe utakoa wewe. Unajua? Unajua maneno. Sebalao yani sema yenyewe unakuya na wewe. Ndio bomba wewe. Mele boma. Mele boma. Aende hivi. Mpesila ananichekesha mele boma. Kila mapati ndio vyoza kana. Mama solo vyoza sana. Mama solo sala ubie. Eza ndoto ubinde. Eza kaya solo. Pesi. Wewe, iko na siku utafika kwa mapeni utakuuliza. Ngolube aliuzaka mama yake tu vile. Mama huko na kinywa kama mbona unafanya vitu hivi. Itafika. Usizanie pale uko Didian, utaishia tu Didian, utabaki. Mkomo pesa ngare. Nani lezo? Nani lezo? Roya lezo. Unalobele mama solo. Sure. Pesa ngare lezo. Mpa il faut quand même wewe neno garder dignité na yo. Faut garder dignité no quand même que uza mobile. Uza mobile il faut que ça makambo kwa mobile. Moi c'est na yondo benga ki yondo balaki makambo nyonso. Kobo nyumba plus égale comme. Totika makambana donc non non. Petit okakuya ko toucher pression yangu hapa utakosa. Toke non expliquer makambo ko bien. Eh bon on expliquer ni. Ndio mon problème nenge za vraiment basenya kuna mystique. Makamba frère, makamba dernier tranche wana vraiment ba binga na for na ba droit d'auteur bani. Mon quand même qui copain ma bon mystique. Seigneur we nous. Basi ni na université. Tina sina lobela kwa. Jo seigneur basé belé bani. Basi ba droit d'auteur na bango. Professeur ndio na bapatia jina ya basenya masiwe. Yo tangati ozo tunanga tuma makamsusu ka pele mele. Na yebo expliquer mama. Mie siko pele mele, mimi niko gaga yako. Mie niko grand sœur yako. Pele mele yako balisha. Mie pele mele. Makambiza bolvier, makamba frais académique. Dernier tranche ba osenga biso. Bakala mingi te chike zo sila to bana examen, makambe bele. Il faut to ba bino to libérer no ba droit d'auteur. Après ba frais, to ba neno za makambe ndena bika même que te yo za yana ngamoko na tikana na kata kisangani. Nazana mtu msusu te kina okyo senga bola papa pela kisabiso te ko senga bani ndena yeka même que pano na explique quand ndenge za la kata. Oso futa ki biso na quand même mo ya tsoko. Ba bina ba masa nyoso basi ba futa. Itikali ka ngai vraiment mystique. Juro na to sa interu ba boto nga papier interu na mimi libanda regret mabe. Tena bitena e pas bien. Et bandeni quand même ça quand ndenge za la kata. Unapasha kupita basi hata après une semaine. TV. Bazo benga na biso vieto. Basi tatoka kwa na falanga sasa hivi. Wapi? Tatoka wapi? Falanga tatoka na wapi? Sasa hivi. Botongoe basi kwa madame yakui. Unasikia? Madame akakuya nitamwambia anipatie falanga kiloko na kupati. Tunasikilizana? Ya yopo za bambongo. No tu yo makamio tu ifoka madame. Otu boni ka toto privilégié makasi boye. L'amour. Vie ça no ngana kende. Don examen na 12 heures. Na we dit mon ngena yika mbang bani. Na yeku tu pangba na beti mukato fe. Bon atrás te zala vite. Ala ka bia biso beti jaba. Bon, pita pale kwa famous. Kwa famous boutique akupatie fedora. Mimi ndio na kote. Mbona sikia? Upite kwa famous boutique. Siko sale fini ube. Mimi naisha kumwambia iko na faranga yangu kuli. Na akupatie James mpili yako ya wewe kuvala. Juu ya kufanya nao defense. Mais ça bon TV 76, ils ont $20 de 20 wana lo bandi za po ba a droit d'auteur banini mais ils ont quoi frais, ils ont des frais na a droit d'auteur. Wewe unakuwa unafunga frais, unakuwa kinga, unakuwa unafunga frais. Frais yako utaenda kutia kwa wapi kwa mkulu frais. Eza frais wana te frais académique. Académique na primaire ou bien na humanité ba yango ba prime. Ndio yango kuna ba biso be yango frais académique. C'est tout maningi to na bon, wende akupatie $100.
Unasikilizana? Okay. Kama ukumkuta yeye unaenda hata kwa Jack Bowe. Oui. Pale tu kwa SG hapa Jack Bowe. Oui. Akupatie $100 ule sanjera na kwa pale mimi nitakia kumpatia. Mfamuse boutique akupatie manguo na vitu vingine. Unasikia? Okay, vraiment non. Sama ngata mo trace ba ni mo go na pangba na songa peka pangba. Mo de ça masse ma be faut moi. Ma système moi ta tole ka banini. Viens moi là. C'est Bah, tuende kwanza angalia huko. On m'a vraiment colonisé vieux ma belle vraiment ma belle. Oui, c'est Pela. Wana. Kidia. C'est pas vrai. Depuis journée. À peu près 2 semaines. La fin assiste à Capomon Moukier. Alors, aux autres, on a 11e, ou soit 12e, ou soit tu as. Ah, comment la main qui saute? Ah bon. Alors, j'aimerais venir chez toi aujourd'hui. Ça va, nanda vous n'avez imité. Mais. Tika na makambuana. Oh, mgana bala nangati. Ozabol kamia, oh, bossa nangati. Te nazanga mokote. Mais tu la vie, grand frère nanga. Na opa na grand frère. Yo ebika. Ngamo na ebika na ebiyo koma na okakaza ne seri. Awo ya mbo bia na problème te. Parce que c'est grand frère te. OK. Ça va na ozela yo. C'est trop gentil. Merci. Bisous. J'arrive, chérie. Cool. Merci. C'est la chose. Cha. Bakali. Oui. Bakali. Bakali, nasali yo nini? Nafanya tena nini? Nasali yo nini Bakali? Ngobo mangana ndako oyo. Bakali oyo nini mapapa na salon, fleur na se. Boye penza. Siniko napakia kwa kule nyuma basi ni nini? Mimi paka nitale mokulu yangu nitie huko makono nitie. Nasema mimi nikwambie combien de fois. Bana anzaka mbele na nyumba. Epa na pino mama na pino za ukoma na midi. Baba ndaka liboso na ndako Bakali moto. Sio ndani ya kufikisha sasa la peke toka. Mara mbili. Pono banja wate. Wewe ndio kana nyoloza masikio yangu. Mungu mwaiko wewe ndio inakwaka unamanya kula basi ya handicap international yangu. Soko de kola ndena sina kombi sako ba mula yo ekuta ta ba plafond. Uko unaona vile billet, uko unaona vile billet. Bila obo hi papa yo kanga nano Soko za ma yiri na osimba so ngote polo dinga mtraza lonjango. Na osimba ngo sute. Yo ka papa. Babanda ka liboso na ndaku na salon. Obongisi ndaku parce que yebite. Na ngo pese mkongo. Ale baluka. Na minito. Baluka susu. Mie siko kabuto tu nipa siko vile unazika siko vile kabuto tu netwa. Balobi na yo babanda na ndako. Soko sisi ndako okena basani, sisi basani okeko lamba. Na asi kende na kutika awa boy. C'est que libanda pe na kutala makamba malonga tale toleka. Bakali. Leka. Niko kama nikadema iko juu yangu mimi peke iko juu yangu. Pita twende. Utanitia hayo mpaka yuli. Nyumba yangu mimi huko nanitia ndivule. Bakali tokena sima. Nini? Wewe bita mbeba. Na utindika yo. Mama tindike na nisime paka niko nene. Nisime paka niko nene. Tokena. Ni tindike. Nikaanguka.
Sasa nataka majira kwa sababu kuna tumia mtoka nini kuna pokea. Sasa usiki basani ke. Majira kwa nini kuna bego wewe iko wewe ndio kuna majira. Kwa sababu sasa baba bana yake tiza unasuka kuta usuka na kukauka. Tatoli kamina ngai. Una ndo kitoko kwa mangai. Nani nakuna wewe na. Mustika bana sokoni te. Basi tabani kwa vipi tungape mara moja vitu ngapi sika toka. Ngana bota kiote. Ngana bota kiote tatoyo. Wasi na baba uzote ndende na mama nayo na bota yo. Nga bota yo. Hata ni bota itaanza na mwana. Siko yo ale banda ofuka. Mbangu na se. Fion anotia monani. Kita. Mie tu huyu mie nitale tu magoti yangu nitie hivi nikiende na miguu yako. Unajiona wewe? Ndio sotia kitika kombo. Eh monsieur, na ukoka mote telema. Papa. Sois le quoi. Ba ki se bende wana keso mo. Asala ngamba kuna. Ba ki sengi te nzama mo papa te ndio ba pesa na moki. Ba kana lo bi soir. Basi ni kwa dala tu dia volonté, amu ndio yako. Volonté. Boya siko soka volonté na yo. Ana se bang, maboko likolo. Boso ko koisa mo, ona ko sala yo bakali ba ko lobela yo te. Basi ni mie tu ni tole tu ma ni sukiste na ni pique makoti tu ya. Matango. Na. Obo. Allez, ba. Mata likolo. Niko napenda yangu ndio masematika yangu. Papa limando zo sakana ngaba ona lo sa ba ngoza se nini o matokita. Na lo bi matango likolo. Ndenga mona koti ko lamba biloko na kuziba ka so yo kisko yo unde no no lelo. Leo zo na gêne na peso 5 jours li ate. Pardon. Mama na kako. Pardon basi. Pardon basi. Pardon. Peso ka ndo kana sasa. Wala na ko seki sana za posta. Pardon basi. Pardon basi ko kilo pardon basi ko kilo. Bakali matano kina na baluki na ko teti na tona kuta holi kolo. 1 2 3 Babangu mie. Zonatalo ni huko naweka kichwa kabambe huko leo maneno likoba Zonatalo. Akufani. Nini matano nataka niteka jioni. Unamtuka mtoto mama tete akufani. Akufani kwa. Mama uno kila zoe sawa. Mimi niko vile mtoto wake na moto sasa wewe. Mama yangu vile anakuwa tu sasa wewe. Senga tata mobona kuta yo kitisa mo ba lo. Utaona. Kita ngaza. Memango likolo. Bakali memango. Mama itaboka nini mnaona kwa bado. Mama ngo kuya na kufangu. Mama ngo kuya mama ngo kuya mama ngo iko na kuya te. Bonjour. Monsieur le petit c'est comment ça va? Ya nini ana? Je mastique je mastique. Niko na je mastique usubuhi. Ya. Gymnastique na mabolongo? Je mastique. Rien wale za gymnastique. Gymnastique za ndio sababu popaji wa makambi vile. Nakuja na mabolongo ya. Kutuko volonté yangu. Unakia kusema nini? Kama mtu anafanya sport hapana kumchokoza. Unasikia? Ukakuta mtu kusponsor. Mabolongo. Na mtu bien mabolongo tena mwoni vraiment ya bien mabolongo mimi niko. Haiko mabolongo. Chona kuta hiko chuma ya mabolongo. Sina kuti ndio boya. Sina kuti boyo. Si jomastique. Tuane za gymnastique, tuane za baseni. Wale za gymnastique ya. Hata boyo mabolongo tende likologo. Wewe ya. So ina atoka nsabie. Erbiso taiba pesi. Papa so ba pesi ba twapini sio ba nini. Ndeza anyete ba pesi yo botie loko likolo. Mena kubrandi toka nona kakamia kusema. Unakuwa kuko unataka kutia mayai. Bonjour. Bonjour. Nase. Bonjour.
Bakali na se. Bakali na se. Wende kwa kama ni nani? Pasiness. Umwambia sema niko na kuya. Unasikia? Umwambia Pasiness niko na. Mimi nakwambia kama tuko uende tusumbulie maneno ya Franco. Bakali okita na se ou bien okita te? Ama problem. Etaliote qui peut venir. Na lobi etaliote. Okuti na nande. Mimi nakwambia uende kwa. Unasikia? Tukamaliza na kuya. Petit c'est? Ah ok, merci. Quitte-moi. Garçon. Papa, ça canate. Zon ça passe au bout. Zon ça na malé. Jona kuta niko nafanya sport. Luli ça parle kwenye. Luli ça parle kitoka. To couper bana yo. Nandenga mkete. Usibeba. Excusez-moi. Ningali nafanya sport na mkata. Nazo Bakali. Nase. Mbam. Après ça, tu as 5 jours, on y a tête, on va passer 2 semaines. Maman, Kita. mais non, vous pouvez. Il a là que tout bon pour le compte. Matissa. Dis-toi, papa yako, palado maman. Maman palado maman. Tuweze yangu. Ngati, yo davanyo fanye. Kako ni tu mama basi. Kako ni. Esilila. Ekokina ni wana. Nazate pona ko uwa yo na obikisa yo poza bobala makasi. Oye ba ko lambo yo usula basani. Oye ba ko arranger ndako so imos na wazate. Siko zo poza na bo ikamni. Oni. Longola bako. Longola maboko mpaya zo ya. Chérie. To ya mampaya. Vamos a mais me suter. Eu posso lá na Sonicoa. Basi sijui. Posso lhe dar ba tudo so matanga. Sijui vani. Aí tá isso. Basi tutamu. Niwe maliza. Ozo lobi. Atamu tupa. Ah, na bezo lobi ko yoka bakabla zo ebisa yo. Tuma tupa na kupiga magoti mbele bwana Yesu. Chérie. Sasa unanikusaka nasikia kabisa. Ulisafanya masiku mingi hata kunigusa kulibeka wewe. Opema ne wala te zo la sako uti ko lela te. Yo kama kamna zo ebisa zo ya mamupaya. Wewe grand frère na ngawa za na poto. Aso aza jana kisangani kalata ko bimela so hapo. Beau frère yako. Anafika ko deja hapa. Unatoka ule? Tenye sango. Tika na babuzo bako. Iko na kuyo koja kunjia toka kuniita sasa hivi hapa. Iko na kuyo. Bluffé. Na bitu mstaka kini. Basi kwa tetebeka niko. Bluffé, anatoka ule. Bluffé. Na hizo buzo bate. Kumushimia beau frère. Kumpokea mzuri na adabu. Yote atasema una otosi yango respect yango. Respect mama. Ah? Bluffé. Les hommes de Paris. Bluffé. Anikute mimi vile niko na yangu huko kanga dadi. Tutakutana tuko sapolozia. Basi nene kwa hivi tuko bie. Faut saper nini loko lati wana penza. Paka nini esala yo. Sapologie ni so la tsaro bato wana. Uzo se comparer na mtapoto. Basi yeye ndio. Epitiko sa bon point. O elamba. Sapologie. Kitsa pa couper no litanse muke. Kota libo. Sima popa Au beba unabeba na nini? Unabeba kwani? Sapologie. Bluffé atakutana nayo. Sure. Satashi. Jojo Ferdinand, Jean-Paul de Guinetchech, le père ministre,
c'est fini. Bluffé quoi, pas d'ailleurs, sabologie, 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 On dirait pas ta porte là. On dirait pas ta porte, qui est ta nan. Bana choke, batoto ya kununua mai kutafuta kidogo. Bana choke za vile. Ni moyo sana kali kama suda sanko loba. Oh. Makilele boni. Vous travaillez ici? Vous travaillez ici? Non. Ouais. Vous travaillez ici? Batterie déplacée, déchargée. Alors, voilà. Je suis venu chercher ma soeur Pella. Hey! Kidia! Kidia! Oh! Ce n'est pas possible! Il a grossi, Eh hein? non, et comme toi, tu as grandi. Oh là là, moi j'ai vieilli. C'est ton bon frère. C'est les beaux-frères. Oui! Oh! Beau-frère! Oh! Bouffe! Oui, oui, beau-frère. Oui, Bouffe! oui, oui. Bouffe! Oui, oui, beau-frère. Ah, bouffe! C'est les beaux-frères. C'est les beaux-frères, papa. Bouffe! Hein? J'ai envie de le kwambia. Bouffe, hein? Enchanté, enchanté. Vous avez un anniversaire, C'est la maison. Ah, c'est pas possible. Bouffe! Mettez-vous. Et toi? Aïe, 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 comme il fait très chaud ici. Ah oui. Aïe, aïe, aïe. Bouffe! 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 Vous soufflez, hein? Eh! Voilà. Eh! Bouffe! Alors, ça va ici? Tout va bien. Tout va bien ici? Ah oui, je suis arrivé il y a 2 semaines que je suis là. Comme on a causé énormément, et je voudrais tout juste venir aussi rester un peu ici avec mon beau-frère. Ah, bon frère, reste avec nous ici. Bon, je crois même, il a passé des jours, un jour, je sais pas. Ok, c'est pas mauvais. Alors? Kidia! Ouais, je suis toujours là. Ah, tu n'as pas changé. Ah non, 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 mais sauf que les barbes ont poussé. Ouais, les barbes ont poussé. Ah non, il fait très froid là-bas et tout pousse, tout avance, sans pitié, sans pardon. Il faut raser ça. Il faut raser. Oh Il ne faut non. pas laisser ça comme ça. Ah. L'homme de Paris. Ah oui. Tu sais qu'il fait très chaud. Il fait très chaud. Très chaud. Chaleur. Je peux avoir de l'eau? De l'eau, Eh, Kidia, tu sais quoi? oui. Ah, le bas français, bien. La l'eau, hein? Ah. Le bel lingala, ko yobe mkamso. Oh. La l'eau? Nakoki kozwa mai ya komela? La l'eau? Mai ya komela. La l'eau, hein? C'est mon frère Maïdé. La l'eau, hein? Comme Zalero. Oh, ça c'est Zalero. Ça c'est à toi. Zalero. Un cadeau. Ah bon? Zalero? Ça lui convient pas mal. Ça m'a compris. Ah, ça n'a pas ça, Maï. Zalero. Vous voulez? Vous voulez? Ça, c'est pour moi. Ouais. Vous Waouh! voulez? La l'eau, hein? Anna. En tout cas, merci. Elena, hein? Kisangani. Ah, le baka lingala. Elena Kisangani. Anna, donc bazosala on a Kisangani. Eh, Non, la c'est fabrique. bon, La fabrique. C'est qui toko makasi, chérie. Ah bon? Alimentation Mela. Côté ni. Alimentation Mela. Les deux, c'est ma côté. Hein? Les deux, c'est ma côté. Résidence Équateur. Ah, Équateur. Résidence Résidence Équateur. La deux, c'est ma côté. Hein? C'est ma côté, hein? Hein? Dans la côté. Hein? Dans la côté. Dans la côté, hein? Dans la côté, la deux, c'est ma côté, comme ça. Hein? Mal côté. Hein? Mal côté, la deux, c'est ma côté. Hein? Hein? Bakali. Il y en a aussi, hein? Hein? Gladamela. Hein? La symétrie.
Laisse monsieur. Hein? Bakali. Laisse monsieur. Laisse monsieur. Hein? Oui, oui. Laisse monsieur. Hein? Ah, vous descendez. Il y en a. Oui, oui, c'est Métia Makiso. Batam. Ah, Kota Batam, l'université. Batam, comme ça. Oui, oui. Hein? Et lui, comme ça. Malakoté. Madame Natacha. Bakali. Oui. Ton frère est intéressant, non? C'est comme Il est intéressant. Banda. Tu as fait la danse, toi? Vous voulez? Et il a fait la danse avec Dorine Moka, et Dino, Master et les autres. Doline. Et Doline, il y en a dans ces cas. Comme ça. Doline. Et c'est comme ta pote qui a descendu. Aïe, moi. Lunette. Elle a qui lunette. En tout cas, merci. Merci vraiment pour on a été comme il fallait remercier. On a au courant au son mamoté. Anna, fierté des Boyomais. On les appelle des Boyomais. Pur naturel au minéral. Au minéral. Hein? Anna. 600 millilitres. Bakali. Yana. Yana mité. Les hommes de l'Europe. Hein? Vous voulez? Bakali, makabozo sana osete. Nini tena? Sasa niko kusema soni boko. Basi ni kama pokea kopea. Molo kwa kumtokea. Sisi na ba nini baba geste boy. Oh. Mito sa koza mobali. Mbongo tika na ngolo beza combien? 1000 francs. Bakali yef sanga mbongo tika na ngolo beza mbongo nathi ndo zanto. Upo efa liya 1000 francs nini? 1000 francs nini? Ile ngine libakia kusoko. Bakali. C'est pas mon problème. Quand il bakia kusoko, où est-ce que tu devrais kusoko? Il bakia $10 na 3500 francs, n'est-ce pas? Alors, ça c'est aussi faire 1000 francs le camion. Njoni ngalipia na ngoma. Bon, si il na bakia $10 na bakia kule kwa mwenye kwa na sanjema. Zoi kolo. Nani Stino. Na lobby. Stino ndo alikuwa na sanjema. Ah, azangi échange. Stino. Azangi ba francs. Stino kozo na ba francs. Yenda ne mamba apitiki c'est ça kesi yangu Stino. Koko c'est la Stino, koko c'est la Stino te. Si comme Zamike. Comment tu as fait la francs na kwambia soko tena $10 ya fiti. Hapana naliwa sema Mimi nitakuuliza Stino. Nianguke kwa mbali. Koko kwa kwa kako. Ndio zane foka kwa kako. Omoni zo kene ba Stino. Zombo mwana $10. Na 3500 wana. Hapa kunituma tena mingi ya kupita. Mimi siko boli yako. Bon ça va, au boy. So mela ambisa mai. Ambisa manini. So mbia so makemba. Ya otela makasi. Tomate ya blanc mkeni tomate za. Ambisa mai makemba nani sauce. Na aubergine. Pour lancer les sauces blanches. Hein? Sur la skia pale. Ambisa mai. Aubergine, makemba o estande tikotela mande mwana. Ekoki blo msunyo so na. Na bo umela. Na lobia umela. Siko tu volonté yangu. Bon, volonté yako kwanza ikusaidie kwa ukembele. Volonté yako ikusaidie oya na mwa avant na lambela mpaya. Okay. Hivi volonté na ndio kama kwa sana ndako yo. Eza malala. D'abord ici hein. Tu vois où avec le panier? Ici Malakoté. Pour toi, Ah bon? pour toi hein. Mais beau-frère, il n'y a pas de poubelle, bébé? C'est bon. Bébé. OK. Volontiers hein. Beau-frère. Vous voulez? Vous voulez? Ma suicide. De la paix. Bonjour. Bonjour. C'est qui? Bonjour. Hein? Bonjour, beau-frère. Problème, hein? Bonjour. Problème. Son nom c'est quoi? De la paix. Hein? Salut de la paix. Salut papa. Problème est là. Hein, comment on a fait? Azate. Ok, ça va. Là, avec nous. C'est top.
C'est quoi otani keneti? De la pelo ngwana. Ok, c'est quoi encore sinon? Kende azate na suki wana azate. Sio banani. Obangani. Eh. Vous avez la guerre. Comment on est de la paix? Vous avez la guerre. Ayo pesa chope. Ah bon. Il m'a comme chose là. Oh, l'eau vole au moins. Oh non. Ça me gêne. Ça te gêne. Oh, ça va t'aider bientôt. Nani. Ok. Moi je trouve que moi je pars. Mbang. Ah oui, la paix lobby. Au banc tato. Ah. La mort. Ah, somme. Ok, ça va. Ah. L'homme n'a La paix lobby. les après-midi. Midi. C'est pas il faut préciser. 14 ans. 14 ans. Tu as perdu rapport. Au banc tato a tellement y arrêté. Même ça, on va arrêter. C'est vrai. Kona kuyo na pala tu kutia. Natoka kosa. Yo mimi nazana. Natoka kosa. Bano bazana lopango na musala bango zani. Musala ya bano bazana ndako musala bango zani. Sibiko na likombe biko kwa examiner. Sasa kabla biko kwa examiner mimi nifanye. Nisibafanyie so. Examen de yo kende na zando o kende somba biloko ozoka nango na ba bêtise zone kana kati ndako ozo comprendre. Baptise kan. Quelle baptise? Ya sika na lobela ki. Na lobela ki papa tuna ki bien ki alobike. Est-ce que moi si obali eza na moyi eza na butu. Olobaki ni eza na moyi. Mais o bêtise on na zomona na ndako. Ya. Nakuti donc yondo autorisé que abando yamba ba visiteur mongo ekoni na kati ndako pe position na kuti ba koni kani ule iko molo kwa kalitoka Ulaya ndio namwacha kunyumba ndio natoka kumnyumba ya nakuti bango na position mabe bize babesa bize matama bize yawa ya nakuti bango bazo na kati ya salon umone ngoza normal ya webi kina abengani ngana ko bengana asopeni ngama yetsoza makamba moyo itambe mana na ba inde ni tete ya kokao biko batu ya Ulaya alitoka Ulaya ya yokela kangai beso ona pia ndoko nyumba yangu kufanya special kasi ole kina ndako yo moni te ngande na moni ana kwa ana na moni na miso na ngai ngande na moni yango yo zala kite ya bazo tinda kayo osima bêtise salema na kati ya ndako na yo moko ndako za yayo est-ce que ndako ne za yayo Oza Mario te eloko atamoko te mais bazo tindo na zando après ça ba bêtise na kati ya salon na hapana contribuer na kwa banaenda kwenye tumo mbe mie peke polote yango ndio naenda kotoko polote yo mobali mo polote yango sorti ya makamba sona na solo bela toka kule unataka kufanya hapo ni wewe ndio unataka kuwa nani est-ce que mon makambo elekani kuna ngana na lobelo makambo akwa mais mukolo moko opesa nga rezo mukolo moko opesa nga rezo mukolo moko na kei ya mais okoyeba okotianga musapia motoba na makambo nazolo bela yoka kapeleki mwana mukia beta mbonda bakolo pe babinaka na lobela makambo solo ozo comprendre ngote etali yo okomona mimi nakwambia kama huko na kakamia tu maneno hii mimi na wewe tutaishia mpai huko ya yeza kokona pata nazo bela ndema makambo solo na ya nini susu nazo na lobeli yo soko lingonti te otiki huko unafanya mabito tu unasania sema nyumba yako inakuwa yangu yangu inakuwa yako tutaona yo ni bien que papa tisanganyo atika biso ni balé atika biso na yo mais so na yo makambo pourquoi pas que yo kanga yo ningekana kwa makambo zolo uningekana kwa makambo zolo eza ni bongo so na yo makambo yo kana eza makambo bina est-ce que concerne nga via ko to na lobelo so na mona na mapela lobelo yo pomoni na mapela lobelo ngai mameka ni unaona reciproque ndio kwa nini nazana na droit kwa poza uko na droit gani mimi niko na droit oza na ngai fona loba tu hapana kuatake personnalité yangu na via yangu italio eza vina mais uko sibi nani atasebe o dima sema be uko sufri tili wana nani yo mani kunete eza malamu italio na lobele italio problème utabaki haka tu hivi amuna kriti ozo obima na zando osobela mwasi iko volonté yangu uko na kakameko volonté yangu na kuangalia wewe italio omona makambo yako kama asoti là-bas malamu yako wewe étudiant yo espèce d'étudiant utaishia tu na papier
na silabisi. Alobeli do ezali, na lobeli do ezali. Dakona tena kwa nyumba yangu utajua mieli kile bali meshofe tu. Nakoya poza yana. Utaona wewe utakuja kwa nani? Utaona ukataka kukuza wewe. Aone etali. Wite. Volage. Balobeli makambasolo ozomona ngolo kwa. Politesse. Omoni siko. Asikata haya. Nako bina sia makolo. Omoni siko. Atali yo ha. Tapatia mtu basi. Sungo sasa inge. One kusema yako mingi naenda kununua paka na sababu kito balienda kutuma mimi. Na sababu balituma mimi ndisi onana naenda kununua mai. Juu yako nitebeza mimi. Oh Mungu, atapika tena mie. Alituma nini kwa banduku? Ndio unaniacha tu yako vile unakaa kuikala yako huko furaha inakopita ya kuona televisheni unione mie. Na hivi inakuwa sasa kongoti au sasa ngesishingo mesia. Mimi nakwenda kwa kukilio ya mtoto ya Albert alikufa ngambo ya mai. Mzuri. Mimi nakwenda kukilio. Utalala kule? Bon, nitaangalia ikakuwa saba. Abakushika leo mie nalala. Bakasika mie napasha kulala. Tuju kukakilisa huko tena. Sina ndio faranga ya travesi. Sulale tu basi. Ndio mtasema sina faranga ya travesi hata ya kuenda hapa. Mimi sina faranga utadebri utapanda baki. Si wakati sana baki. Si wakati ngali yote. Ngaza mbongo ke. Olala kaka za matanga muninga na yo. Ba. Mimi nakwenda. Makali kibete, combien de fois pour laka? Mimi nakwenda basi. Baka mtongo akufi yako. Mimi nakwenda basi. Bandela chokolela parce que sikonde bemba ngo zali mtakufi Allô? Allô? Tu traînes pourquoi? Assez accueilli naïe. Non? Je suis seule. Je suis seule à la maison. Oh. Ma comme ça, on a penza. Quand on a vu dans un moro yarate, mutazate. Ça va? Ok. Tu vois, je t'ai dit que je n'allais pas durer. Ça va? Ça va. Ici. Tu as filmé. Ah oui, comme d'habitude. Oh, tu as le côté. On fait ça? Je ne sais pas pourquoi ça. Tu sais bien, non? Je sais, mais je te donnerai la bière après. Sur la cigarette, non, on a coca. Oh. C'est pour ça qu'on a dit, oh. Dans ce pays, ça se fait à refumer. Regarde-moi. Alors, on le fait aujourd'hui alors. D'accord. Il est parti où? Tu sais que tu m'as beaucoup manqué. Je te dis fois. Ça va. Et quoi?
Suis-moi. Oh. Suis-moi. Mais papa. Quoi? Oui, allô, Yaya. Ozap. Ok, ça va, Yaya. Yaka no mbango na ndako, yaka no mbango na ndako. Moni ni installation ya kuro sala ki simona. Installation ya kuro no sala ki esali retour ndako koto ezo pela. Yaka no mbango na zana ndako sur place. To meka ko superman vraiment ezo simba. Yaka no mbango, Yaya. Oui, oui, na bisa ko ni nabiki te makamba kura tikila baba jas nel. Mais yo ko simba kura tala siko ndako ezo zika biloko moya ko bimsisa. Yaka no mbango. Ok, ça va, Yaya. Yaka no mbango, Yaya. Ok, ça va. Merci. Nakoma ke pamira esa. Moi mira nakoma ke. Ça va. Yaka no mbango Yaya. Rapide vraiment. Tika no matanga yaka nanu, tika no matanga yaka nanu. Tika no makama matanga. Sibiso ya biso ndeli wao. OK. Yaya na kite kasi asali momo. Kitoka. Yaya, Monica Ningoyi. Yaya makambo. Na lobela ki makambo. Depuis na banda ko lobelo na biki na. Iko ina longola nkambo. Kote as yoka nanu, tika nanu Yaya na benga ka popoye pe mwa rapide. Omoni makambo za. Na lobela ki yo. Na lobela ki yo il faut kondima nga na zale kinayo. Il faut koyoka kama makambo na zo lobelo. Toza na yo moko yana nga na kati ya kisanga. Totika na yo. Sasa. Yaya. Ye na longola nkambo ka. Na lobelo yo makambo zo zara kuna na ndako Yaya. Yaka umona pondi mangai ona lobela ki yo otenga teni yaka tuki malembe ya orafi tuki malembe komoko yaka ya na lobela ki yo otenga teni jitre en 3 petits sacs yo makambo kutona woka ki dépasse neza fanya petits sacs voilà. Oui. C'est qui? Hein?
ndani. Biko ndani. Wanani? Nanga obeta porte boko. Ezabiso. De la paix. Otoke huko na dalape. Nani kwa yuko kule ndani? Nani kwa kule ndani? Nani? Nani kwa ndani? Basi ufungule ni nimepeke nyingine. Iko nini? Sio c'est la nani? Bon frère, qu'est-ce qu'il y a? Toi aussi. Bon, mais qu'est-ce qu'il y a? Quand on a pris un web ça. Mais qu'est-ce qui se passe? Après, c'est mon beau-frère. Beau-frère. Dans mon chambre? Dans mon chambre là-bas? Mais beau-frère. Mais où est le problème? Avec mon femme dans mon chambre. Avec qui? Mon femme à moi? Nabi c'est ta femme. C'est mon femme. Mais je suis. Il y aura. Mama. Moi si on a dit que moi si Betty tina kati ya chambre na yo. Omona ona miso. Omona ona miso. Omoni pe omoni mutu bana ko ba obike o nani nazo na makambo ozoni ngoyo kana ti. Siko na onyo so yo moni na ya. Yo moni ndingeni. Na makambo nyoso yo moni. Ko siko na decision makambo nyoso siko. Yo moni ni. Bakali. Anze. Bakali. Na ko bomba moso. Bakali. Bosa. Jensi. Na lobi tika ba je no zo sala. Tika ba je no. Bo so kika ga yana nga kufi. Na ko bomba o. Na lobi le bomba. Yeah. Yeah. Talon dokyo. Okokufa bongo. Okokufa. Soki yana nga kufi nako bomo double. Ate dembe kufa ka double, te ko kufa double. Yeah. Ah, longo. Yeah. Au secours. Yeah. Au secours. Ah. Au secours. Avancez. Au secours. Nani. Nani bango. Mama, moi je suis pas dans le bout. Nani, après la sana. Sala no bango. Masa, yakana mbango. Okay. Mais c'est bon rapidité. Muto kufa kwa alise, muto kufa.
Masa, na lobby, il y a un bango. Ya, bobota na nonga ya. Na ki melombango na. Eh, je déplacer au ticket la mission y était. Mais ya ka sitome, to ke dena. Eh mon ami, où tu crois que tu es caché là? C'est là-bas nous on dort. Si tu as tapé dans mon dos, je vais taper dans ton ventre. Ici à Abidjan, y'a ce qu'on appelle tapeto. Tapeto, c'est lui qui cherche la femme de son ami. Voilà mon ami d'enfance à qui j'ai mis toute ma confiance. Dja Dja, c'est lui qui allait taper dans mon dos.